arji dingklui pen ilitum akemang mate Karbi akhei akemang arnivang dode sangse ilitum Karbi khei songjapo atum prekjam hamphang asong atum arnivang kachesong, Karbi Anglong arlo alongle along dak prekjam keche kebe aso atum nangkedothip pen ajok penang an arni pen nangchesong bom vangbomsi, kedamtang ningkan 2021 dak Volongkom Aji along chepartirpi pon ladak LRNA atum sitame alanglitum arji dingklui pen labangso kachesong dak longle phelang, Karbi alongle phelang mate dak department alongle phelang jok nangji pu labangso kachesong pini anke dak Volongkom Aji along pen abangke kechun pon labangso angthek si thek pon longlo. Lasi dak bangso kachesong pon abangphu bangphi atum aphan choro re-un-e, alanglitum methang ahem arit che-o si choche junje kachesong sitame kedamtang nelitum thek pon longlo. Son thakthak si prekjam havar along Karbi alongle phelang kepajok pon lapuson la ta ilitum thek pon longlo social media along sitame. Lasi pini puthot ladak ilitum ardi kipi pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta choro re-un-e, pi apot ma pulo tangte alangli labangso Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pu along lamdon kachedondun along abangke alangliphan ta choro vek nangji. Tangte pini dak Volongkom Aji along nelitum News First a-team pen nangpaledunlo labangso dak eviction asai klem pon bomlo pusi nelitum thek pon longlo, lapen nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan sitame bor-i ponpo. Ladak prekjam hamphang asong atum arnivang kachesong dode sangse kachesong hamphang asong sitame dak dolo. Lasi alanglitum pen tame lamthe isi neli chethan ponnang, aje pi apot ma pulo tangte alanglitum prekjam alongle along, longle phelang along kachesong pon pini arni anke ladak isi kechun pon angthek si thek pon longlo. Lasi labangso kachesong pini ladak eviction pon longlok abangke alanglitum ko-an ning chingsam pon ma, lasi alanglitum pen le puthot ilitum chingki chethan pon thunang. Lasi la non abangke dak Volongkom Aji along peda porphai throksi pen dak hem rit sitame dak penang an hem rit atum aphan dak bulldozer pen mate dak JCB pen kepatong sitame nelitum thek pon longlo, lasi nanglitum aphan nangpaklang pon thupo. Lapen ladak chethan nam thunang, arlo damde aphrang, lapen dak prekjam hamphang asong atum aphan chethan damde aphrang dak nanglitum aphan asapso details nangpachini ponpo. Ladak penang an prekjam akhei kedo aphai sitame neli nangpachini ponpo. Ladak prekjam akhei, prekjam akhei atum kedo total mate pangrumpet pen dak penang an ahem do, dak 755 houses do, ladak mix lo, dak pilo pote, pilo tangte dak Miya dolo, lapen Hindu dolo, Christian atum sitame dolo. Lasi dak total alongle abang nelitum aphan than pachini pon ateng pulote 350 bighas do, dak irrigation alongle. Lasi labangso 350 bighas alongle along kedo 755 houses pen total population mate keche kebe aso aphai nangkekam la-anlo, dak 2195 population dolo alanglitum ladak, laso 2195 population angbong pen ladak mondir mate dak Hindu atum dak isi chardom chardi ahem sitame dolo, dak mondir lok ta hum throk ne do pusi nelitum aphan than pachinilo. Lapen Christian atum mate la girja church sitame dak ihum do pusi nelitum aphan than pachinilo. Lapen te dak masjid mate la Muslim atum kachardom chardi ahem sitame dak ihum do pusi nelitum aphan than pachinilo. Lasi lapen puthot government school dak hini do lapen private school ihum do pusi nelitum aphan than pachinilo. Lapen lasonsi bangso dak government asai hem mate government school haihui sitame dak pripon-etji pusi dak than pachinilo nelitum aphan, sitame dak nelitum arlo non mat ke lutlonglelang. Lasi non malomso pen nelitum lutlongpo pusi ningthelo, lutlonglo pulote nanglitum aphan angton pen ketharle asai deng ma dengde ma sitame nanglitum aphan klardak pen nangthan pachini ponji aphansi nelitum bor-i ponpo. Lapen dak non hejong nelitum angkrak pen birta kelong pon ateng pulote dak Hindu mate dak Hindu atum mate la mondir abang ihum humni abang kepangjok ponji pusitame nelitum angkrak pen birta long. Lasi laso aputhak dak prekjam hamphang asong atum do, alanglitum aphan sitame labangso aputhak sitame arju ponnang, alangtum ko-an aning chingsam ma chingsamse ma ke. Lasi puthot la angton pen mate klardak pen nangtum aphan than pachini ponji pulote non nelitum arlo lut nangkokpo, lasi non amat nelitum arlo amat ke lut longlelang. Lasi dak eviction asai tame dengbomlo, mate hem keparu asai tame dengponbomlo. Lasi dak prekjam hamphang asong atum pen le puthot nangko chingki chethan pon pen nanglitum aphan klardak pen nangphan pachini pon aphansi bor-i pon sina. Pen aphan. Puste de. Nangli Teron asong bo. Dak alomso la ini lo. Oh, to tangte puthot alangliphan chinilo, ini alangli sitame khei asong japilo, mate Karbi longle phelang jok nangji pu along dode sangse kachesong abangpilo, alangliphan ke social media along sitame thekpon longpo. Lasi pini alanglitum kachesong kechunpon along dak nangchetongdun, alangliphan le laso aphuthak arjupon nang, ko-an aning chingsampon ma chingsamponpe ma, lapen muhet neli than pachinilo je dak ihum humni dak Hindu atum kachardom chardi ahem abang kepangjokponji pusitame nelitum angkrak pen birta long. Lasi laso aphuthak nanglitum ko-an ning chingsampon ma chingsamponpe ma, laso aphuthak le neliphan arjupon nang. Toni, la non neli nangliphan nangkarju alamthe aphuthak nangli ko-an ning chingsamponlo. Labangso pini nanglitum ajiding klui pen ilitum akemang la Karbi alongle phelang jok nangji pu pen nanglitum dode sangse choche junje sitame kachesong sitame dengponlo. Lasi laso aphuthak pini dak Volongkom Aji dak Bokolia along irrigation alongle kejokpon aphuthak nangli pilo puji? Aphrangsi nanglitum News Fast apherangke ahin pen neliphan thekthedet chininedet pusitame ladak pini Volongkom Aji irrigation alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu asai kedeng along nangli neliphan non ason karju apor nangkepipon thek apot neli ahin pen nangliphan sitame akero piparpiklo. Apotsi ahok lo tema, ilitum labangso alongle phelang emethang Karbi Anglong alongle chelongvek nangji pu ajoine ningkan hini nangpleng-etlo, nangchesongbom vangbomsi. Lasi ako choche junje asai ta kedeng ta dolo. Lasi laso kachoche junje asai kedeng pen pini arni nelitum angthek kachelong ke ladak Bokolia irrigation along. Kechengsi lo. Kechengsi lo. Lasi laso kechengsi along asai kedengpon abangke me-o alam lo pu jatlo nelitum abangke, nelitum ahin pen matha ke. Puvoiphit sitame nelitum abangke mesenlo pu, puvoiphit sitame nelitum asapso ining ke-oi dam, ma ining keduk dam abangke baki khini ketharle-et amat la mondir abangke pi apotsi tharleledet ma pu alam abangke manghumeme alam lo. Manghumeme alam aphuthak ke lapulo, aron re pen kedo alongle ketharle lap nangji pusi kachesong aling tin, mane kachesong abangphu bangphi tin Karbi Anglong arat do-an ke social media along ta ningjelo. Lasi pini arni nelitum ining asapso keduk dam abangke, lasi ahok tema Arnam ke kadokave ta chiri, Arnam ave pute itum rengre. Puvoiphit sitame nelitum abangke itum Karbi atum amondir nisi kipri. Karbi atum ahem nisi pangjokje. Apotsi la keche kebe atum amondir abang pi apotsi pangjokkok ma, pi apotsi pripredet ma. Lasi neli amo pen sitame neli kaprek kaprek aphanta neli pudamde, jongnamde, lapen ke law and order aphanta disturb de, amo pen sitame nelitum asapso law and order pen asapso kachedan ke kedohoi ke lapulo, department atum pudamte pi apotsi mondol atum alongsi ahat dolo. Mondol atum pi apotsi laso amondir priji pripre pu alam ke paklangkledet ma. Social media along lamthe sita chepaklangkledet ma, lapen ke neli kecholjudun ahut ta neli ta monit thekthedet sitame neli ke ahok thekthe amo vangve pu nangchini Karbi Anglong arat sitame. Sitame neli alangliphan aman apeng pisi neli chongkidun. Alangli amen mention selo sitame laso channel hoi along alangli lang pu tangte alangli chinipo. Neli o sir pu neli kehangdun. Pine laso mondir ke priji ma pipre pulo. Neliphan sar nanghangri pu. Alangli ke pilone, buhilone, file lone chingkep ponchot he. Sitame buhi kechingkep chot, file kechingkep chot, lo ketok thekvok le ne inut arleng kethe pu chipun-e. Sitame neli ta inut alangli man peng dosi man pensi neli hangdunvek. Te lamthe si ke neliphan nangthak kang-un. Lason putangte neli ke manghumeme lo. Manghumeme lo, lasi nelitum ahin ademand ke la mondir abangke mondir, mojit, mola lake aron re pen kedo ke lake tharlevek nangji pusi Karbi Anglong arat aphan sitame bangso a-channel hui kelang atum aphan neli pachini ingtung. Lale he. Lalo. Ako nelitum abangke non kipudamji abangke ladak chesong, labangso kachesong pensi ladak tharle asai denglo pu ning arong chepaklangji pu alam abangke netum ke chepaklang thekthelang. Athema 100% along ke non 1% verlang. Dei. Alam abangke PGR lapen VGR along abang ketharle asai hala Karbi Anglong arat jitu akenangji Karbi Anglong arat akemang labang ke paklang theklong, paklang angthek theklonglo pulote ining arong alon alam ta chipi ingtunglo, chepaklang ingtunglo. Athe Karbi Anglong arat akar-i ke ha kecheng pen nangchesong bon sitame, itum Karbi Anglong along suluk sodak do-onglo, monsam do nangji, lapen ke elongle ephelang adui ahoy an kechelong nangji, lapen ke keche kebe atum aphan voter list ingthan nangji, lapen ke trading license ingthan nangji, longle patta ingthan nangji, lapen ke bang aso aphan lease kipi, patta kipi ington nangji, lapen ke keche kebe atum aphan dimklong kepek ington nangji pusi Karbi Anglong arat ke ha kecheng pen kachesong kecheng pen tame demand lo. Lasi Karbi Anglong arat ke non amek nangkeprang apor abang ke jongsi ketharle nangji adim an sitame tharle le pulo tangte lake Karbi Anglong arat ke non ke erset pungset kachesong asai si dengthupo. Lasi non ke nelitum aphan abang ke state pen nangkechak ke eviction po, eviction vekji, lapen ke eviction ji ajakong ke Karbi Anglong along Autonomous Council akhai Tuliram Ronghang alongsi alanglilong jakong do pulo nelitum alangliphansi nelitum abang chingkilo. Apotsi alangli Ronghang asangho non ma ke eviction se pu alam keningje je eviction ji pusi keningje. Sitame labangso eviction ji alam akam ke alanglilongsi jakong do. Kalang. Jongsi alangli eviction ji vekji pulote lake komane ale kethe aphan chingkidam nanghelang, konane hape pinpo aphan chingkidam nanghelang pu alam avelo. Jongsi eviction vekji pulo tangte pini amat sitame alangli ke Karbi Anglong along jitu PGR, VGR kepuri alongle an ke alangli adui ahoi along an ke aron re pen kedo atum aphan an ke tharle lap un ajakong ke alanglilongsi dolo, alangliphan serang hoi kepaman, richong hoi paman, alangliphan kethe kepaman, keding kepaman, ador kedo abhut kejok ajoine si alang mom richong manlo tate Karbi Anglong along itum ta isi ahemtun pu chipulongpo pu akamatha ajoine si alangliphan kasupport arleng kethe pamanlo apot alanglilongsi jakong dolo. Lasi nangli ta Karbi a-ok do, Karbi avi do, apotsi pini ladak Bokolia, Volongkom Aji irrigation along ke eviction asonthotsi akhai Ronghang asangho neli ahin pen request lo, lasi hadak sitame eviction asai paklang non, lasi nangli eviction asai non mat prapjin pen nangli paklanglo putangte neli si first nangliphan mapla ador kedo apoho neli nangliphan lapen archopo lapen ke mir alek sitame neli nangliphan nangpa-ipo pusi neli ahin pen batai isivet nanglitum news first apherangke nangkarju ahin pen neli lamthe nangji thekthedet sitame lamthe chepaklang nangji pulo neli chepaklanglo. Kechokche kelele do-an ke Karbi Anglong arat labangso channel hui pen kelang atum le neliphan keningje chokche an ke diya ponoi pusi batai isivet akarjap nangkarju pen neli lamthe lapu-ansi ington-iklo, kardom. Chorolo alangliphan sitame chorovek nangji, pi apot ma pulo tangte alanglitum non het kajong kachesong rilo, alanglitum aphan ke thekpon longlo je penang an arni pen kachesong lake muhet neli ningje ponlo mate nangthan pachini ponlo. Lasi dak prekjam hamphang asong dolang, dak alanglitum pen le angko lamthe isi ni, dak jasemet akenangsot pulo tangte dak Volongkom Aji along kachepatirpi ponthip dak ningkan 2001 aningkan pen mate 2001 aningkan pen kachesong pon, dak hamphang asong mate dak Langpher Riso Nimso Aterang atum sitame dak nangpale-etlo pusi nelitum arju pon longlo, lasi alanglitum pen le puthot chingki chethan pon thunang. Athe labang alanglitum kachesong sitame arji dingpluilo, athema penang an 2001 pulote non an ke 2025 mate 26 aningkan nangle-etlo. Lasi la-an arji keding kachesong pen pini an ba arni an abang kechun thek pon long, lasi alanglitum pen ko-an ning chingsam pon ma, laso aputhak le angko puthot arju pon pen nanglitum aphan puthot nangpachini ponji aphansi bor-i pon thupo. Kali, kali. কোনটা ঘাট আছিলে? কত বছৰ ধৰি আছিলে? তারপরে সরকারে কি দিছে? মানে ভাঙচুর করে? হ্যাঁ? কি হইব? কোন সময় ভাঙছে? ভাঙছে আজকে 100 বছর ধরে। 100 বছর ভাঙছে। সরকারে ভাঙে নাই, আমি ভাঙছি। এটা তুমি নিজে ভেঙে দিছো? এখন তুমি নিজে নিজে উঠে যাবে? সরকারে ভাঙবো, ভাঙার আগে নিজেই ভাঙা শুরু। আগে নোটিশ দিছি, নোটিশ? কতদিনের? 2 মাস হৈছে। আগৰ পৰা মানে আজি 2 মাহ আগৰ পৰা জাননী দিছে। কি বুলি কৈছিলে? এইটো চৰকাৰী মাটি, আপোনালোকে এইটো খালী কৰিব লাগে। আমি লাহে লাহেকৈ খালী কৰিছোঁ আৰু। আৰু আজি ৰাতিপুৱাৰ পৰা সিহঁতে ভাঙি ভাঙি আছে। আজি ৰাতিপুৱা এভিকশ্যন কৰিব বুলি কৈছে। কিমান মাটি আছে ইয়াতে? ইয়াতে কিমান মাটি আছে মই সঠিকটো নাজানো, কিন্তু 400 পুৰা শুনিছোঁ আৰু। আৰু ঘৰ কিমান আছে? ঘৰটো বহুতে আছে, কমচে কম 2-3 হাজাৰমান হৈ যাব চব মিলাই কিনে। স্কুল আছে, স্কুল মন্দিৰ আছে? স্কুল আছে, ইয়াতে শংকৰদেৱ সংঘ তেনেকৈ স্কুল আছে, মন্দিৰ আছে তিনিটা, মছজিদ আছে এটা, আৰু সেইবিলাক চব ভাঙিব আজি। এতিয়া মন্দিৰ মছজিদটো ভাঙিব কি নাভাঙে এইটোতো মই নাজানো, কিন্তু শুনিছোঁ এইবিলাক বোলে নাভাঙে। আপোনালোকে এতিয়া কিমান দিন অনুষ্ঠান বা স্কুলবিলাক এইবিলাক হেৰি নকৰে বুলি শুনি পাইছোঁ। কিমান বছৰ ধৰি ইয়াতে আছে আপোনালোকে? আমিতো ধৰক ইয়াতে আমি মোটামুটি 30-35 বছৰ হৈ গ'ল ইয়াতে থকা। এতিয়া ক'ত যাব, কি কৰিব? এই চিকাৰী পথাৰ আছে, আগত কিনি থৈছিলোঁ, তাতে ঘৰ চৰ বনাই গৈছোঁ আৰু। এতিয়া ধৰক কিছুমান মানুহৰ নাই, কিছুমান মানুহে এতিয়া মানে ভাড়া চাড়া কিবা কিবি কৰি মানে থাকিবতো লাগিব, ৰাতিটো টোপনি মাৰিবই লাগিব। গতিকে কোনোবাই ক'ত ক'ত মানে ভাড়া চাড়া লৈ পেলাই এডজাষ্ট হৈছে আৰু। আৰু কিছুমান মানুহৰ ধৰক আগৰ পৰা কিনা আছে, তাতে গৈছে। जाने के लिए। तो कैसे? जो हुआ है, अच्छा ही हुआ है। अच्छा, ये गवर्नमेंट लैंड थी या? तो आप लोग ऐसे कोई पुलिस आके फोर्स ऐसे कुछ तो दिक्कत नहीं दिया? नहीं, नहीं। तो आप लोग घर और अपने से ही माने ले जा रहे हैं, हाँ। कि माने कुछ नहीं ऐसा हुआ? कुछ नहीं, कुछ नहीं। এতিয়া নিজৰ চিফ্ট হৈ গ'ল আৰু য'ত। তো চব ঠিক হৈ গ'ল। এইটো বাৰে বাৰে নটিচ দি আছে। চৰকাৰী মাটিটো খালী কৰিব লাগিব। হয়, হয়। আপোনালোক চাগৈ কাৰোবাৰ কিবা আপত্তি আছে, কিবা নাই, নাই, আমাৰ আপত্তি নাই। চৰকাৰী মাটিটো এদিন হ'লেও খালী কৰিব লাগিব না। আমি নিজে কবজা কৰিছোঁ চবৰ লগত। চবৰ লগত কৰ্ডিনেট কৰিছোঁ। খালী কৰিব লাগিব। Abangke lake ajak dingphu pen kachesong lo apot ladak ning arong lo. Te council atum anta choro nangji. Te ilitum kedamtang apor sitame ilitum a-demand abangke dak la Volongkom irrigation laphan det kali. Te kechengsi abang ilitum kechengsi a-demand abangke ilitum la PGR VGR abang. PGR VGR abang hala dak ba eviction nangji pu pen ilitum ningkan hini kethom sose nangkachesong abangke pini abangke isi angdeng abangke kechunlo pu abangsi ning arong lo athe dak le Boklai irrigation abang ta dak ta 300 ko-an abat alongle do, dak sitame dak pilo pu poke dak la longle kaprek kaprek akhei atum la longle kacherai mate dak la kumne pen nangdothiplo tame pini abangke isi success lo pu abangsi ilitum abangke ning arong lo. Tame kechengsi abangke ilitum council aphan isi kachiningri kangtung abangke lapulo je non ilitum ajak dingklui pen nangkachesong lo bangso PGR VGR abang eviction vek nangji pu ilitum choche junje pen kachesong chenglok lapen ke ilitum dak ningkan hini sose nangchesong let tame hadak abangke pini anta panungkuk lasonsi theklong lang, lasi ilitum council aphan kachiningri kangtung abang lapulo prapjin pen hadak PGR VGR along ta dak pini lak Bokolia irrigation along lason thakthak si hadak ta eviction po pusi nelitum lapen eviction vekpo abangsi nelitum ning chethelo lapen ke council atum asami nelitum chiningrilo. Pini ladak eviction aputhak lake keklem ni asai lo. Council ate department alongle pen apotsi nangtum klemlo, melo chorolo. Lason thaksi kevang jilang kadokave along ta eviction lam po. Non konane neli kejungjung ke kangtung neli non has nangle la. Puvoiphit sitame ladak konane panglok bom, konane pangjok bom aphi aja nangpo. Kadokave si eviction lo pute angton clear lam nangpo la kalite jam dilun dak si tipo. Oh, ning kangsam bo ke non lake kavelang he. Ko dak kecheng lang mati. Apotsi asapso ning cheparong nang pute kalilang, lason thaksi dopik lang. Ilitum ardi alongle nangcheraipi keche ke, kebi aso pen chenglok angtan arang atum. Lasi kadokave ta eviction lap ano ta ansi ning arongpo. Non ta ning arong bo te ning arong chepaklang apor te kalilang. Lalo jo neli mai pudun kangtung abangke. Lasi non ta next step abang ding abang PGR VGR eviction vek nangpo lason ta aron ri pen keche kebi kedo alongle do-an adim along ke eviction lap ano te ning sampo. Kadokave Karbi Anglong arat ta chinta lahenlo neli.